babusi okwesithathu babusi phezu kwezinhlanzi zolwandle nezinyoni zezulu nazo inyoni zezulu nezinkomo nakwinkomo nomhlaba wonke nezilwanyana zonke ezinambuzelayo emhlabeni nezilwanyana zonke ezinambuzela emhlabeni. Cela undifundele isiXhosa baba bakhona bethu isiXhosa egameni likaYesu. Verse 25. Yes. Wenza uThixo izinto eziphilileyo zomhlaba. Wenza uThixo izinto eziphilileyo zomhlaba. Ngohlobo lwazo. Wazenza ngohlobo lwazo, which means ngokwahluka-hlukeneyo kwazo. Nazo zonke izinambuzane zomhlaba ngohlobo lwazo. Nezinambuzane zomhlaba wazenza ngohlobo lwazo, wadala impova, impethu zomhlaba, nazo zonke zenza ngohlobo lwazo nemisundululo. Yes. Wabona uThixo ukuba kulungile. Emveni koba egqibile uThixo ukudala izinambuzane nezilwanyana, wabona into yobana kulungile. Wathi uThixo, masenze umntu ngokomfanekiso wethu, ngokufana nathi. Number 1, xa evula umlomo wathi masenze umntu simenze ngokomfanekiso wethu. Mhlambi my question angathi uThixo uthe nizothi umfanekiso wethu, kodwa uthe masenze umntu okanye umntu wathi uThixo. But now xa sekufuneke wenziwe umntu kwathiwa ngokomfanekiso wethu, uzokhumbula into yobana uThixo nguThixo Yise, nguThixo Nyana, nguThixo Oyingcwele. So apha emntwini kwakufuneka kuvele the Trinity of God, ubuthathu bukaThixo. Avele uThixo Yise emntwini, avele uThixo uNyana, ushiyisa kuvele uKristu emntwini, kuvele noMoya Oyingcwele, uThixo Moya Oyingcwele emntwini, the Trinity of God. uThixo wasenza sarepresenta izulu xa wayesidala. Amen. So sidalwe thina, ngamanye amagama uThixo wathatha ubuthathu bakhe xa esenza umntu. Xa esenza wena tatam, wathi uThixo xa esenza wena, wathi enguThixo sengathi wama uThixo ume apho kuloo ndawo. Umile uThixo, nguThixo Yise, nguThixo Nyana, nguThixo Moya Oyingcwele. Then njengoba enguThixo Yise, nguThixo Nyana, nguThixo Moya Oyingcwele, uthi ke ngoku uthetha naba ahleli nabo, uthi masenze umntu ngokufana nathi. So xa esenziwa umntu, kwangena uThixo Yise kuye emntwini eyi-1, kwangena uThixo uNyana, kwangena uKristu emntwini, kwangena uMoya Oyingcwele. Umntu wayexa ephefumla, engaphefumli mphefumlo nje, but ephefumla uMoya Oyingcwele. That is why ethi uThixo simenze wafana nathi. Emntwini kwakungaphumi into ebolileyo because uThixo yena uqala ugcwele. Umntu wadalwa wabangcwele nguThixo. So kwakwi-original yomntu wenziwe umntu wabangcwele, but umntu ibe ungcolisile eyenze kwakubungcwele nguSathane. So xa umntu engasekho ungcweleni, ithi loo nto uphume ubuthathu bukaThixo uye emntwini. Ngoba xa sidalwa nguThixo sidalwe safana naye, sidalwe safana noKristu, sidalwe safana noMoya Oyingcwele apha kuthi. Yes. Mababe nobukhosi ezintlanzini zolwandle. Number 2, lo mfanekiso kaThixo, le image kaThixo yadalwa yaba nobukhosi, yaba negunya phezu kweentlanzi zasolwandle. Wathi umntu noba edalwe emhlabeni, xa esiya elwandle, because of udalwe wafana noThixo, wenziwa waba nobukhosi phezu kweentlanzi zolwandle. Sidalwe saba nobukhosi. Number 1, sidalwe safana noThixo. So kufuneka xa uvuka ekuseni, uvuka usijonge esipilini, uthi nanku umfanekiso kaThixo, nansi into
efana noThixo. Xa ungena phakathi kwabantu uthi kungena image kaThixo, akungeni a normal person but kungena umfanekiso kaThixo. Senziwe safana naye. Uthi ohlabela ikabonakala into esiyokuba yini, kodwa xa ethe wabonakala siyofana naye, because xa sekuye uKristu Yesu siyobuyela ku-original yethu ekufane naye. Yes. Nasezintakeni zezulu. Abuse nakwiintaka zezulu, kwiintaka zezulu. Njengoba wena uthi xa ukhala isikhovu belovalo beloloyiko unikezwe ubukhosi, unikezwe amandla nakuzo iintaka zezulu. Yes. Nasezintweni ezizithozile. Nakwizinto ezizithozile. Funa siyibambele lawo. Xa kuthiwa nasezintweni ezizithozile kubalwa ibhokhwe, igusha, inkomo, nazo zonke izinto ezizithozile. So akumelanga umuntu odalwe nguThixo ayoqubutha ebhokhweni. Akumelanga umuntu odalwe nguThixo ayoqubutha kwinkomo. Uthela inkomo kuthiwa nokuba uzaphile uthobele enkomeni okanye ebhokhweni, because sinikezwe igunya phezu kwazo. Zona azinagunya phezu kwethu, thina sinikezwe amandla. Amen. So asimelanga uyoqubutha kwizinto ezidalwe nguThixo, because thina singuThixo. Izinto kumele ziqubutha kuthi, hayi uba thina siqubuthe kuzo. Thina singabantu ukuze siphile, kuhambe kuyothatha ibhokhwe, kuyothatha inkomo ukuze kuphile. Kuthiwa hayi kufuneka uqale kuthethwe nebhokhwe. Impilo yethu ayikho sebhokhweni, impilo yethu kuThixo wethu. Ibhokhwe kumele xa igula kube sithetha amazwi abhokhwe phila, hayi uba kuthethwa amazwi ebhokhweni kuthiwa bangaphilisa wena. If abantu bonke banga-understanda amandla abawanikeziweyo, akekho umuntu ongaphinde aqubuze ebhokhweni. Akekho umuntu ongaphinde enzelwe isiko lebhokhwe. Kuthiwa hayi kufuneka uhlatyiwe, ufuneka wenzelwe imbeleko. Kanjani? Ibhokhwe xa ihlatyiwe mayihlatyelwe uba kuzawutyiwa inyama, uba uthela igusha mayihlelwe nje sithi inyama, hayi uba kuthelele into yobana kuzawuthethwa, kuzothethwa impilo phezu kwayo, kuthethwa impiliso yomntu. Impiliso yomntu ayikho sebhokhweni. That is why kuthi ukuze isebenze nalo msebenzi kufuneka umuntu omdala athetha amazwi ngamagama aphelele. Umntu unikezwe igunya emlonyeni wakhe. Ibhokhwe ayinamandla but amazwi athethwayo ngawo omphilisayo umntu. Zibe nje kuhlolwa ibhokhwe nje, zibe kuhlolwa kudlaliswa nje ngebhokhwe okanye kudlaliswa nje ngoba inkomo lo mntu lona kubanibani siyamsithi. Anaba uthelo nakuna kanjani mhlawumbe kodwa siyamphilisa egameni lebhokhwe yibethunana. Asingabantu ngoba thina impilo yethu iqhubeka ezibhokhweni. Ibhokhwe imambazana abantu funeka uyijongane. Ibhokhwe uqala uyoyithela, okwesibili ibhokhwe yayiqaphela yayilusa, naxa igula ibhokhwe uyithengela isitofu, then le bhokhwe ibikade inyama ngokuphinde ibe namandla okuphilisa kanjani. So ithi unikezwe igunya nakwizinto zonke ezizithozile, kwizinto zonke ezinamanqinamane, naseziwagwini unikezwe igunya, nasezinkomeni unikezwe igunya, nakuyo yonke into ehambayo unikezwe amandla, unikezwe igunya. So njengoko negunya, yabona xa umntu eyoqubutha okanye eyokwenzelwa isiko, uthatha ileveli yakhe. Ithi iBhayibhile ithi singothixwana, singaphantsana koThixo. Uthatha ileveli yakho uyayihlisa kwileveli kaThixo, uyayehlisa kwileveli yomuntu, uyisa kwileveli ezilwanyana. Which means wena uyosalayina nezinja, uyosalayina nebhokhwe, uyosalayina nedongo, uyosalayina negusha, because once waqubutha kuzo wenzelwa isiko, which means wena usilinganisa uzenza nangaphakathi kuzo. So thina sinikezwe igunya, sinikezwe amandla, funda siyathandaza. Nasemhlabeni wonke jikelele, nasemhlabeni wonke, sinikezwe igunya nasemhlabeni wonke
uma ngabana siyahamba beshala zethu siyahamba endaweni yethu sihamba sikhululekile ngoba sinikezwe uGugu. Yebo sifuna bazintela ukuthi umhlaba noma sifale befuna ukutela ukuthi umhlaba because sinikezwe igona. Okokuqala once we understand ubana ngidalwe la umfanekiso kaThixo, uThixo lapha kumnandi thwele uThixo mnandi nguThixo, then igunya kulapho liqala ngolusebenza. Into abangeli lobana igunya libe ngala lisebenza abantu into bana umuntu ulibele into bana ungubani yena. Sifana noThixo sifuze uThixo. Uma ngaba sifuze uThixo, uma uThixo wathi ngezwi lakho makubekho ukukhanya kwabakhona, wathi uThixo makubekho umhlaba wabakhona, makubekho izulu labakhona, nathi njengabantu abafuze yena kumele sithethe izinto zenzeke. Whatever into esifuna mayenzeke ikhomekeke kuthi because sifuze uThixo. Awukwazi ukuthi ufuze utatakho nekungenzi ngendlela enza ngayo. Xa ufuze uThixo kumele senza ngendlela uThixo enza ngayo izinto. Thina sinegugu. Oqala uthi masebenze umuntu afane noThixo. So wena wenziwe wafana noThixo. Number 2, amfuze sifuze uThixo, sifuze uJehova. So xa sifuze yena whatever into esiyenzayo, that is why ithi iBhayibhile thina singumzi omi phezu kwentaba, ngoba wonke umuntu osehlabathini xa ejonga wena uthi nqa xa wenza into ethasene noThixo. Kuba uyenza kanjani kwethu umzalwane? Because befana ukuthi uvela uThixo ngalo lonke ixesha. Uma ngabana uThixo ungcwele, befana ungcwele yinto ephila ngaphakathi kwethu, yinto esiyiphila esiyenza njalo ehlala kuthi because sifuze umuntu ongcwele. Nezinto esizithethayo befana sithetha without doubt. Befana asidoubt xa sithetha into. Uma ngabana siphila ngegama likaYesu, then emvelo siyasingena siyaziba uphilile, asidoubt because sifana noThixo sifuze uThixo. Lezikhwala kumele sifike esikhwaleni ukuthi phakama uhambe uphilile. Siphakame kulishe because sifana noThixo. Siyofika nini kulo level? Thina uThixo samkhonza. Anabandla uThixo samkhonza njengomuntu okude. Samkhonza njengomuntu okude nathi. Kanti uThixo usenze safana naye. Into babe senziwe sabanikana ngoThixo. SingoThixo nabalapha emhlabeni. So uThixo uthembe thina emhlabeni. uThixo uthembe wena in your family. uThixo uthembe wena kwindawo kuyo. Ukuba wena makuvele uThixo ngawe kwindawo abantu abakuyo. Ukwindawo kuyo ebantwini. So njengomuntu othenjwe nguThixo, befana xa kukhona ingxaki ekuhlaleni, xa kukhona ingxaki endaweni okuyo, ube isolution because uThixo uthembe wena. Izulu, ubuthathu bezulu bube kuwe. uJehova befana uhleli nje esihlalweni sakhe sobukhosi. Simale sizisele nje kodwa kaThixo, hayi ke ndiyabulela Nkosi, ndiyenzile into ukunithumeyo, ndiyenzile into ukuthi masendiyenze. Just by yena unike report ukuthi because usenze wasigqiba wasenza umfanekiso wakhe. So xa senziwe umfanekiso wakhe, ngenxa into yobana abantu bangabantu abangonyeliyo, baye bathi emfanekisweni kaThixo, uThixo ekwenze waba yindlela yiyo, but because of uThixo siyamdelela sometimes. Sifune thina ukuzi-extenda, ukufakela izinto apha kuthi emizimbeni yethu, abe uThixo esenze safana naye. Bakaba ngusisi afake root, afake makeup, afake inwele, which means lokhu kuyamdelela uThixo. Uthi Thixo le ndlela oyidale ngayo ukwenze wrong. Ithi iBhayibhile lutsho nakuDongo umuntu wayo uba bekungafanelanga undibumbe ngolu hlobo, befana undibumbe kanje. How can udele uThixo kanjalo?
number one, what the fact that into yobana wehlulwe intloko, wehlulwe sisigulo, wehlulwe sisifo, indlo yomthelela uThixo. Because onke amandla uThixo uwanikeze wena, yonke igulo uThixo ukunikile. Then wena kumele into yobana usebenzise le nto uThixo akunikeze yona, ngoba senziwe safana naye. Yes, sizothandaza nasezinambuzeni zonke, nasezinambuzaneni zonke, kwingcongconi, kwibhukani, nakuzo zonke izinambuzane, namadengwane ahlupha abantu, zizinto namanambu ahlupha abantu. Sinikezwe igunya nakwizinambuzane zonke, sinikezwe amandla. We are given the authority. Sinamandla nje singabantu begunya. Uba ngabalo Paul no Peter babeka behamba ngesithunzi sabo baphila abantu, mayenzeke lona kwixesha lethu, because sinikezwe igunya, sanikezwe amandla. Futhi Yesu ngaba esiqinisekisa undinikeza igunya uba phezu kwezinto zonke niyawuphilisa abagulayo, niyawukiza ezinobungozi anozengalise nepoison, because sinikezwe amandla. But wena uyiswa nje ibengini wathi wadudumisa wena yancacazela uyika, kanti ulibele into yobana unikezwe amandla. Wathi kwakhona into ezingqinisayo kubili ube manzi endikani unikezwe amandla, sinikezwe igunya. Yes. Verse 27. Wamdala ke uThixo umntu ngokomfanekiselo wakhe. Wabe uThixo semdala umntu ngokomfanekiselo wakhe. Siyathandaza. Wamdala ngokomfanekiselo kaThixo. Yes. Wadala indoda nenkazana. Wadala indoda nenkazana. Wabasikelela uThixo. Wabasikelela uThixo. Wathi kubo uThixo, khamani nande. Wathi kubo uThixo, khamani nande. Wabasikelela uThixo. Andibazi ngabahlalisanayo babazobe besikelelwe nguThixo nabajulayo abasikelelwa nguThixo, but wathi ukubadala aboThixo wabasikelela. Kunangoma ethi umtshato waqala entsimini eDeni. Ngexesha uThixo wabasikela, it was the sign of umtshato. Cela siphakamise ngeenyawo. But indawo ebelise kuyo namhlanje into ethi sinikezwe amandla, sinikezwe igunya phezu kwezinto zonke. Ndifuna xa sizothandaza sibe nomthandazo othi Inkosi mayisincede. Uba i-authority yayisinikeze yona, mhlawumbi kwenzekile sesithandaza ixesha elide kungenzeki into, ingxaki silahlekele negunya, silahlekele ne-authority, silahlekele ne-image kaThixo, silahlekele nomfanekiso kaThixo. Babegama likaKristu Yesu waseNazaretha.